Nnig n usmiḍ n tegrest d iṭij n tefsut. Di meɣres i d-tebges tiddukla Itri n Iburayen i tedwilt tis 8 n tmeɣra n uderyis. Tadwilt tis 8 ad d-tili s tallelt n uɣerbaz n ccna aqbayli. Mǧahed Ḥamid i d-yelḥan azal n uzgen n lqern di tẓuri. Ansuf yis-wen ar wexxam n yidles Ḥami Arezqi i d-yezgan di temnaḍt n Ɛeṣṣam, taɣiwant n Tifra. Yugar n yisallen, sawlet ar wuṭṭun-agi.